Koj puas muaj ib tug favorite soccer player, Hmoob los Meskas, koj nyam his style uas koj pum nws? Thaum peb nco no mas tsis rau peb, peb tsis muaj YouTube ces Meskas tej no ces peb tsis pay attention txuas. Ces tam sim mas tsis hu ua peb Hmoob xwb ces kuv xav tas tsis tus, kuv muaj ntau ntau tus yug pum tiam mas yug tsis noj hnub pum puab ncaws no mas tiam mas peb pab recap kuv xav tas tus tsis tias kuv tias respect tias mus haj txus kuv tas no tias nws ncaws npas nws tsis ntshai leej twg hab nws ncaws npas mas tias yog tias tsis muaj tus twg qhab no kuv tas nws tsis qaug los ces tus ntawd ces Robert Cool los yog tsis Nom Yeej na. Nws ib tug tuab neeg kuv tias I respect him the most. Hab kuv pum tau tas any other team puab tuaj nrug peb pab recap ncaws ces puab yeej ntshai Nom Yeej xwb. No peb yam nws muaj nws hab tiam mas have a different style, different position tiam mas peb pab recap ces tsis Nom Yeej ces I would say without him ces I don't think we go that far. Nom Yeej Kws no ces nws yog ib tug nrog mi hab na puas yog? Yeah, yeah, Nom Yeej Kws ib tug nrog mi yog. So koj hais li koj tias since koj yog ib tug recap ces koj always scrimmage ces koj puas tau tuav nws lawm hab mas? Rau qhov nws mas rau qhov tias game lose xwb ces ib ncaws tuab team xwb ces yus tsis tau tuav nws tiam mas kuv mas yog tas thaum peb mus xob mas si tej no na, ces kuv ces yog puab cov keeb keej ces kuv tsis pub puab tuaj kuv tog los yog kuv tsis xav tuaj puab tog rau qhov tias yus xav xub nug cov keeb keej xwb ces yog always on the opposite side, against puab xwb na, puab cov style hab li cas los thaum kuv mas practice tej ntawd los kuv yeej ncaws li ncaws tag tag tej no xwb. Yeah, I don't play around with practice. That's the only time you learn how to, you know, you have to watch yourself and dab tsi koj tsuas dab tsi thaum koj practice tej no ces koj mus scout li cas ces that's a good time for you to dab tsi has tas seb yus ua puas tau yus qhov dab tsi potential has tas thaum yus mus ncaws tag tag seb yus ua puas tau li ntawd na. Ces kuv always play full speed hab up to my potential, especially practice. Ces peb thaum peb ncaws li ces kuv play defense ces koj yeej toob kas against puab cov offense zoo nkaus li Nom Yeej mus rau puab cov ua qham xuv tej no ces yeej play nrug puab cov no xwb. So koj tas koj qhuas Nom Yeej Kws ho, is there a specific reason or koj tas is there a skill he has, nws qhov knowledge of the game, ua cas koj txhaj qhuas nws? Rau qhov tas kuv respect nws tsis nws ib tug tuab neeg, he got good speed, hab nws, he's very intelligent, hab nws twm tau cov tuab neeg sab phem li cas rau nws hab nws pum tau tas nyuj li, hab ces nws ua dwm mi tas nws mus muab npas tej ntawd ces dab tsi rau lawm, 75% of the time ces yog nws tau nkag npas ces nws tsum tau npas xwb na. Ces puab ncaws phem npaum li cas rau nws, nws paub maim puab cov ko taw ces nws dab tsi tsis raug mob na. Nws tsis pheej cramp, he never have cramp. Yeah. Twb tau nws yog tus hau npe nyav.